Maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Makireunionta man met no Martes, lakay. Mabalin latta met, baket. Makilugantayo kada Manang Andrea. Ayna wow, saanen. Naa, apay a saanen? Dimo kayat ti makalibre aya? Ag-commute-tayo laengen. Nakababain met kadakuada. Kanayon laengen a makilugantayo. No ag-commute-ta, isu pay manen a gastos. Ken maysa, narigat ti ag-commute. Am-ammokan, baket. Amangan no agpaurayka manen. Nakababain met iti kasinsinmo a. No ania ti imbagak, isu ti masurot. Kasaritakto ni Manang Andrea, ta ibagak kenkuana a makilugantayo. Ipilitmo man ngaminen ti kayatmo. Awan met denggem a sao. Good morning, Manang Andrea. Agtugawka, kasinsin. Ania ti masapulmo? Makireunionkayo met, saan kadi? Wen, mapankami kada Nanang. Apay kadi? Makilugankami koma, no okay laeng kadakayo a. Ha? Tapno saankami a mabannog ken marigatan nga ag-commute. O, sige. Alas 6 iti agsapa nga agrubbuattayo. Ayna wow, nasapa la unay, Manang. Naladaw ketdi pay ta alas 6 a. Nangruna no ma-traffic-tayo. Awan met siguro traffic ita? Adda man ken awan, alas 6 latta ti rubbuattayo. Alas 6 ket addakayon ditoy balay tapno saantayo a maladaw. Okay. Basta urayendakami a, Manang. Alas 6 ngem awanda pay, baket. Ay, unayen ni kasinsin Lily. Alas 6 met ti imbagak kenkuana. Awagam man ketdi. Itay pay nga aw-awagak, ngem dina met sungbatan. Ayna wow, kasano ngaruden dayta? Addan da Nanang ken Tatang ngem awan pay dayta a kasinsinmo. Ay, dayta ngarud, lakay. Makaungeten ni Nanang. Ania ngata no mapantayo laengen idiay balayda? Wenen a, saanda met a sungbatan ti awagmo. Ay, makapaasar met dayta a kasinsin Lily. Kanayon laengen nga agpapauray. Kasano ket isu met ngamin ti nakairuamanna? Maminsan pay nga aramidenna ti kastoy. Talaga a makangngeg kaniak. Mudtoyen ti tulbek ti lugan ta mapantayo iti ayanda. Saanka kadi pay a nalpas, baket? Saan pay, lakay. Mabiit laengen. Ayna wow, 6:13. Kunak man no alas 6 ti imbaga ni Manang Andrea kenka. Ket makaurayda a, para 30 minutes laeng. Nakababain, baket. Amangan no datayo laengen ti maur-uray idiay. No dida makauray, di umayda ditoy. Na, sika la ngaruden ti makilugan, sika pay laeng ti demanding. Agraramanka met, baket. Agtalnaka man ngamin. Dinak taktaken, ta saan pay a nalpas ti make-up-ko. Ag-lipstick-ka latta ngaminen a. Masapul a napintasak idiay. Ammom met a reunion ti papanantayo. Dayta ti diak kayat kenka. Nakabunbuntogka nga aggunggunay. Dimo panunoten dagiti tattao nga agur-uray kenka. Ay, naimbag laengen ta immaykayo ditoy balay, Manang Andrea. Kasano met ngamin ket nakabaybayagkayo? Pasensiakan a, nag-make-upak pay ngamin. Awanen a, naladawtayon. Mabalin pay met, Manang. Sika ketdi met. Alas 9 nga agrugi ti program. Ay, ket agrubbuattayon a. Imbagak met ngamin nga alas 6 ti rubbuattayo, ngem naladawkayo met latta. Ditan agpinnabasol, Manang. Isu pay ketdi a taktak no kua. Ala, mapantayo ketdin, Manang Andrea. Ania nga oras a nangrugi ti program, Auntie Luisa? Ay, itay pay laeng alas 9 ti agsapa, nangrugikamin. Apay a naladawkayo ngamin? Wen a, ta inur-uraymi da kasinsin Lily. Ayna wow, saanda nga ammo nga alas 9 ti program aya? Adda met ti chat iti group chat. Imposible met a no dina nabasa daydiay. Imbagak pay kenkuana nga alas 6 ti rubbuatmi, ngem awan latta met, naladawda latta. Dayta nga agpayso ti karigatan a trabaho ti aguray. Ay, nakunam pay, Auntie. Uray la makaunget ni Nanang kenkuana. Ay, uray asino met a makaunget a talaga. Nangruna no on time da. Wen a, nakasapsapada ken Tatang, Auntie. Ay, isu met la gayam a. Agawidkamin, Auntie Luisa. Sige, agan-annadkayo, kaanakan. Wen, Auntie, inton madamdama pay koma ta makiistoriakami pay. Ngem aggaganat met ngamin da Manang Andrea. Kasta aya? Wen, dida makaur-uray. Ti kunana itay ket adda kano ngamin trabahoda nga agasawa no bigat. Dayta ngarud, Auntie. Nag-file da koma pay iti leave. Saan kano a mabalin. No kayatyo, mabalin met a maturogkayo ditoy balay ti kasinsintayo. Ag-commute kay laengen a inton bigat. Ay, kua, saanen, Auntie. Ay, nawaw. Kunak man no kayatmo pay ti makiis-istoria. Narigat met laeng ngamin ti ag-commute. Isu a makigiddankami latta kadakuada. Ania ti immay imbaga ni Nanang itay awanak? Immay kano met ditoy balay? Immawag ni Auntie Luisa kenkuana, lakay. Ay, nawaw. Apay kano? Ania ti napasamak? Adda idiay ospital ti anakna a kasinsinko. Naaksidente kano iti motor. Ania? Naimbag kunam a ta nailasatna. Madama nga agpapaimbag idiay ospital ita. Bisitaentayo a. Kaano a nawayaka aya? No bigat iti malem, kalpasan ti trabahota, mabalin a sarungkarantayo ti kasinsinmo. O sige, saludsodek ngarud ken Auntie no ania nga oras ti visiting hours tapno ammotayo. Ket bisitaem ti kasinsinmo a naospital? Koma a, ngem awan met ti pagluganan. Ay, nawaw, mabalin met nga ag-commute ka. Ni Manang Andrea ngata? Dimo ibaga a makiluganka kadakuada? Makiluganak a no mapanda. Ania? Mapanak man nga agpayso iti ayanda. No apay ngamin a dimo kayat ti ag-commute a? Narigat ngarud ti ag-commute. Ken maysa, diak ammo no sadino ti nakaospitalan ti kasinsinko. Mayat no adda ti kaduak ta diak ammo ti papanak idiay. Nalaka laeng met ti agdamag, baket. Nadamagmo ti napasamak iti kasinsintayo, Manang Andrea? Wen, apay kadi? Kaano a sarungkaranyo? Inton malem, apay? Sumurotak koma met. Mabalin met, ngem alas 4 nga agrubbuattayo a. Wen a, saanko met laeng nga ammo ti papanak idiay. Isu a makigiddanak lattan kadakayo. Awan met ket dakesna, basta surotem ti oras nga imbagak. Nangruna ket adda pay trabahomi inton bigat. Wen, Manang. Diak kayat ti agpapauray a, ngamin, nagrigat ti aguray. Makitam dayta. Naladaw manen ti kasinsinmo. Ugalinan sa metten ti kasta. Ay, wen ngarud, lakay. No apay ngamin nga immannugotka a makilugan daydiay, ket ammom met ti aramidna. Imbagak met kenkuana a masurot ti oras nga imbagak. Saan koma nga agpauray. Isu la a kanayon ti maur-uray. Maruam metten. Paimportante la unay met. Ay, mapanawan a no kasta laeng ti aramidna. Ania ti imbagana aya? Urayenta kano pay biit ta agpellesen. Agrubbuatta ketdin. Ag-commute laengen. Wenen a. Ania ngay ngarud ket naladaw met manen? Tapno adda pagnakmanna. Saan met a mabalin a kanayon lattan nga isu ti ur-urayentayo. Makauma met a. Nay, kunak man no napankayo idiay ospital. Awan ti pakiluganak. Da Manang Andrea ngay? Pinanawandak met ngarud. Awan ti tao idiay balayda itay napanak. Dayta ketdin. Amangan no naladawka isu a kasta. Mano a minuto laeng met. Nairuamka ngaminen iti kasta. Inton sumaruno, sapsapaem ti agsagana. Ag-commute ka lattan a. Saanakon a mapan. Saanko met laeng nga ammo ti papanak idiay. Mabalin met ti agsaludsod. Saanka met nga umel. Saanen. Basol daydiay nga Andrea. Ay, nawaw. Sabali man ngaminen a tao ti pabasolem. Ania ti imbaga ni Uncle Jonas? Ay, nawaw. Mangmangegnak kadi, Lily? Nagadu la ketdi nga ibagbagam. Apay ngamin a dika sumungbat? Itay pay a kasarsaritaka. Awan orasko a makisarita kenka. Ay, nawaw. Ania la unay aya ti pagsaksakitan ti nakemmo kaniak? Agindidi-ammoka pay laeng. Nalipatam kadi ti inaramidyo kaniak? Nailawlaw-anak laeng a napan idiay balayyo. Ah, daydiay kadi? Nagrubbuatkamin a, ta nakabaybayagka met ngamin. Basolmo, no apay a saanko a nabisita ti kasinsinta. Basolmo a, ta nakabaybayagka. Alas 4 ti imbagak kenka, saan kadi? Adda ngarud emergency. Ay, na Lily, agtalnaka man. Inton sumaruno ngamin, agtungpalka. No alas 4 ti naibaga kenka, sapsapaem ti agsagana. Dika agpaimportante. Tunggal adda papanantayo, ket kanayon a sika ti maur-uray. Pinagsasawam kano met ni Manang Andrea? Asino met ti nakadamagam? Ti kaarrubatayo a nakangngeg iti panagsaritayo a. Marites met dagita a tattao. Apay ngamin a kastaka? Awan ti basolko. Irespetom ngamin ti oras ti padam a tao. Dimo ida taktaken. Mano a minuto laeng met daydiay. Dika agsao iti kasta a. Ta no sika ti pagurayanda, sigurado a makaungetka. Ali a, kanunongam pay daydiay nga Andrea. Ay, ibagbagak laeng met ti pudno. Saan ngamin a dayta paimportante ti paglaingam. Wen, anti, ipaw-itko no bigat. Ay, wen gayam. Ania ti nagapaanyo ken ni Lily a kasinsinmo aya? Ni, ania ti kayatyo a sawen, anti? Sika ti pabasolenna no apay a saan a nakaumay idi naospital ti kasinsinyo. Ay, nawaw. Nagistoria kadakayo, anti? Wen, isu ti indanonna idi kinumustak ida. Ay, na Apo, dayta a kasinsin. Basolna met laeng daydiay, anti. Ania? Ammoyo met daydiay a kasinsinko. Kanayon laengen nga agpapauray. Ay, basolna met gayam ket. Kasla ti kunana ngamin ket diyo kayat a makilugan. Ay, na, saan a pudno dayta, anti. Nagwenak met idi kunana a makilugan. Pinanawanmi laeng ta naladaw iti oras nga imbagami kenkuana. No kasta ngarud, pudno met laeng ti atapko. Isu ti ayan ti parikut. Wen, anti. Ay, siak man ngaminen ti pabasolenna. Ay, nawaw. Ay, makauma ti ugali daydiay a Lily. Ay, nawaw. Apay ni Lily, baket? Ania ti basolna kenka? Agasem, ta nagistoria gayam ken ni Auntie Luisa. Siak kano ti pabasolenna no apay a saan a napan idiay ospital. Ania? Naimbag koma a no kompleto ti istoriana. Saan met ngarud. Kasaritam ti kasinsinmo a. Wen, talaga a kasaritak daydiay. Ipagarupna siguro a diak maammuan ti kasdiay nga is-istoriaenna. Apay a siak ti pabasolem iti kasdiay a napasamak a, Lily? Wen a, ta basolyo met ngamin. Ammok a, diyo laeng kayat a makiluganak, ta ti kayatyo ket dakayo ti bida. Ania? Madlaw met ngamin. Dika agsao a kasta, ngamin sika ti naladaw. Mano a minuto laeng met. Ay, nawaw, dikan agkalintegan. Paimportanteka met ngamin. Kanayonmo la a pagurayen datao. Ay, dika makaw-awat. Uray sika met, managimbubukodka pay. Dimo ammo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Inton sumaruno, gumatangka iti luganmo tapno ti kaykayatmo ti masurot. Ania? Naimbag man ta nakapasiarka, Lily. Wen, ante, nag-commute kami. Husto a, tapno awan ti maibaga ni Andrea a kasinsinmo. Wen, ante, nakaim-imot met ngamin daydiay para makilugan laeng. Basolmo kano met ngamin. Apay a basolko? Wen a, ta dimo ammo nga irespeto ti oras ti padam a tao. Ania? No kanayon nga agpaurayka, ay awan a, Talaga a maumada kenka. Nagistoria daydiay nga Andrea kadakayo? Siak ti nagsaludsod kenkuana. Ket apay nga isu ti kanunonganyo ngay? Gapu ta isuda ti baknang? Saan a kasta, kaanakan. Ti kaniak laeng ket baliwam koma ti kasta nga aramidmo. Dimo pagurayen ti padam a tao. Ay, nawaw. Kas nakunak itayen, irespetom ti oras ti padam a tao. Ta no kasdiay met ti aramidenda kenka, sigurado nga adda met maibagam. Agrubuatakon, lakay. Kunak man no alas 10 ti meetingyo. Masapaak tapno awan ti agriri. Ha? Pudno ti naibaga ni Auntie Luisa. Masapul nga irespetotayo ti oras ti padatayo a tao. Naimbag a ta nakaamiriskan? Wen, lakay. Agbalbaliwakon. Diak kayat a guraendak dagiti kabagiak, ken uray pay ti padak a tao. Ay, nawaw! Dika agpaimportante. Irespetom ti oras nga imbagada kenka, ta saan met a mabalin nga isuda ti kanayon nga agadias para laeng kenka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.